nakarsi de thasingo laibo phaimandu taisa kensang thangka uko tamigangke network kisa phone hamyang tongkao wati wana nai tonglang ke abagui network thangphayo amo haising tongsing ke ba atingui kogi mathang pika kogi thangai taktoisa hayuka tagoda network disturb khlaino saismandia norong ke wansuk tongkhana lai phaimang biang kemai thangka nai network thamyani bagui tu kokse saismandia ke yang norok jano text khlaimani bo nukjak phaya kisa phano tawa no achum network disturb khlai tong network thamyani bagui mske disturb suka wati wana nai ma haing tongla rana bar ship sawi no khalgum sawi abai kisa server problem tongna lamsuga ani live je phaine rok no network thangphai mangsing tongshu server hamyani bagui thasingo ba ang khorok sani phano sms save sms save phase phaigra ya pore si mangra ya network thamyani bagui kisa phano atingui si back ngai thangai se tak to sha khlai tongphiwa ya tak to tobo kisi sa hamma hain tongka thasi ni sai amte network thamyarogo live phainani amsike problem go thasingo ba haino bo sms ko norok sms khlaimani ang kaisani phano nukjak phaya network thamyani bagui kaisani phano pori rogui manliya so hapai jangke kok sabai de gp ke kisen block nukjaka tabuk se sms nukjak phayo thasingole kisaba network thamyani bagui nukjeng tongdo tabu tai kisisa hamma haingka o flight motor go reoi taisa wngkha ke ba tabu taisa network thamma hai tongda tabu ke nukjak phaika norok ni sms khlaimani
사실 là 기사판 신동생 동관계 다복세 내롯 기사 함의 nwrwk 파이바이슈 마이다 자카 헌니 프렌 이 자카 프렌 거 마이 사이바이 너 다복 라이브 합파이마니 능케츠 자카 프렌 마이 라이브 합이게 게 꼭 사디 박사 꼭 세한 하보 엉코로 동거 꼭 사디 너로바이 꼭 사나니 해내장 라이브 파이마니 미야오 땅 사따오 파이나니 해내 풍과 라이브 파이브로 꼭 그러자 아무세 앙조라만리 아니 바게 다복 너 짜이 파이 드롭 다 모이로바이 사가서 그래 Mia padaro thangai lai khai phai na ni wan su toma se jora sima yang thang si wong ke tai padani leng maleng sa phai mani ke batai khlai ba man liya ke ba tinge mia khlai jak le ta mia phung go ta khlai pro sato phai na ni hanai norok no kok jak se ang norok kok no ang norok no kok jak se ang nar ki man liya sak sak no background rogo norok kes kes phan ungjak mano yang lama wa sei rok sung tongo tai fan khorang rok kes kes sung tong Desi tok bai và desi tok bai cái lấy thọc số khuna anh khi sao nó muốn trong thang siêu desi tok bai mà là desi tok mà sẽ bảo nó khác sao nó muốn trong thang cả desi tok anh đi politi tok rồi sẽ desi tok rồi thọc thọc nâng lấy ta một mũi bai chắc à ang gangke tini horo ko roti songkha do mui borok musa angke tai musa ke ani thok ta alu bai khlai songkha ta baja khlai thok ma to thok kha roti rok to pula chamani thogo thogi masa khangke roti rok to pula chamani friend ni kami ke bo jaga ongkha baksa hapai kangke no kok saya ongkho rok thango ongkhorui hapai kangke kok sadi laibo ang to norobai kok sanani heni se laibo phaimani eno re kok si saya habui simi hai nai simi ongkhor thango takar jolawo wati da wow nong neng go friend tak sarigo sinyango hangkangke waya do watin ke kisa wawi thangka nobar simi amsike sipka nobarok sipka ani channel no support khlai friend khlai friend support ni channel no ang live ni ongkor thangang ke nang ni channel no naiye ang ini aro habi subscribe khai ruana ang moi joto no ani channel no support khai di subscribe khai di gang ang joto ni channel no ang subscribe khai di ro khai tong ya joto no chuba laina nango support laina nango jong joto no ihe waya ble no khasimi somoi lai thangka sinangkodo ako sando jorawo kisisa haina khora khori waka gatai nobar sipka toko wati kebang waya mia wati no tini wamo haina nobar simi sibi thango wati ke waya kisisa haina thopsa thopna hai kalai thang
लाइबो हाफैबाय खांखे कक सादि कक सायाव हेन अंखर थांबाय हाबैसिमी नायसिमी थांलायो कक हे साया थासिंगो हाफैबाय गासे मोनाय संरक हाफैबाय गासे आंसे नेर'द हामियानि बागै कक सायमानलिया आंसि नेर'द इसाफोन हामियां थांगा थासिंगो दाबोसे नेर'द थेंगैसे नरकनि एसएमएस रक नुजागै दंफैबायसो लाइबो हाफैबाय खांखे कक साबाय दे आंथ' नरबे कक सानाय जे हाफैमाननि बाक्सा हाबैसिम हे नायसिम अंखर थांगो कक साया di trip blogger hi nonobo hi net hamia ngo ani yango friend abo wati wana nai ma hai salng tongmala server hamia amai ke disturb khai tong hata nerot bagoi hello bibi ambi hello manai nonobo bibi bye pa bibi sininja bibi to chini kok bai se sasiwo rupini kok bai ano de sini bibi salka sini ma hai tong kisa confuse sain tong kata salka manai salka dang kha bang saiman chuyang tong kha manai salka dayang khumte saini da sadi khumte abo khang da manai salka horka hambai nonobo horka hamnai roktiani yong theinai ni biong te se ang sia sini man liang tong kata ang sini man khamting ni sini man ja tong kata ang khamting ni ang kata kroksa borai se ang ang khai chela se wan so tong chela ni photo rajak ba borai se chela ang khana nai tong ta mani ram mai de sakha bai sakha mane hai ang khai salka ang khai khumte ba khan manai salka da nai tong hada ke khamting ni se nangka bo bang buko sabulai ni yong tam ke tong bai ikon norok bai no laiba phaiye kok sai tong hata norok bai no ta mui bai mai cha bai ta khoro hangkang ke do ani thok hangkang ke roti mui borok songjak roti mui borok tei ani thok bai chakha ta khoro hangkang ke
ta omritni buma o saimangka sinika yang beri deh ni sao cái bayang sera sani sep ko foto rosak ka cái sera nei one sweet tong kata nana nang biang be hamzek thang rai bibi ang yang krau se ko menai yang non don nokor bwkhuk hamzek phai kata nang okra den khamon kusu den khamon kusu kusu nuja dekha sini rok se mangkra khata khaina na agi je nang sarai fru numon nana sarai fru numon to taklai sikla rok sok thangkhana nukhang kai sini rok se mangkra kha phatsa non to toi mama song rok khai kaham han narai ang sini nuja nukhang kai to sini sarai nai ma khaba phatcha chehra rok romanjang thangnai tang khaina na kaham han bibi raubo maisa khana chakha ma moi bai chakha rai jelai bo hapai jak rok kok sabai de baksa kok saya hain hamjak simi comment simi da nai tong saimia hapai kang ke kok sabai de ang to naro bai kok sanan jelai plai tong mani baksa kok saya hain habai simi tong payo dojona hapai jang ni bisingo kani kata maise kok sai tong ambai comment bo reply ruya atia do ang comment reply ru o network kisa hamyang tong khabla ke atingai phaya rok thangu o wati wana nai tongla ambage server kisa hamyan bage network problem tong abage comment nukjak phaya rok thangu comment nukjak phaite ojomote haino 5 minute rok amo hai rok thang amske sulo amo hai reply riya rok ni tangwan sukde ang reply ruwa tamya ke o network hamyan bage si amo hai ke problem tong tabo ang thasingo live hapai kasi pula no ke server hanbage putaisa ongkhoi mathang pise tabo taisa hapai phiwa nongni comment nukha ke ang tam reply riya tongnaba ang ru o network kisa server hamyan bage si amo hain tongsi tabo ramske sulong tong oi bai nini mukhang phunuk di phunuk nai manai khwek din ang mai kheno bisa live khai tong tam hingga first time khlai tong bla ang mian sim se khlai tini bai second time ko se khlai tong mani phunuk nai te koi din gang na ang ani mukhang bai no ang phunuk khoi face phunuk bai no noro bai ang kok sanai live phaiye tam ke first time khlai tong bla tinge mukhang phunuk yawi no khlai tong ra khata ang khlai nai te koi din kheno ang face phunuk bai no
kok salainai narok bai bo mokhang phunugui na ang kok sabai de kok se tongbai bai nang bu potato jora phaikyang ke mo hai nung thangnai tak tam sanai narok na maniram de kumui no kok sardi laibo kumui no kok sardi laibo e sarnai ni kumui no bo kok ang sarnai ang lai no deborma se hanai tongo iya ang deborma ya ang rupini si an log ise deborma tani besai ang to rupini si noijon alai bo hafaijak se comment khai kok sanai lai konoi kotham hairok se noijon ni bisingo kok sanai hapai kyang ke kok sadi robai kok sanai hinchu ang to lai bo phaimani ke nore baksa kok si saya hawi simis nai tongo tangke non comment ni kisa reply rona se kisa leri thangutam kyangke sms phaimani kisa slung tongkapla nero thamen bagwi abagwi phat nai porimeng tonghata bai nang instagram dah samgalai ka abo bai nang instagram no sakana bai nang instagram o live video khaya de iyang a jaga wa instagram do anga se regular khase khlaijak thayang tongka instagram ba asaka bai ani channel no subscribe khai radi e khai nai ni channel no bang subscribe khai nai live khlaibai man pore ongkor thangbai ang ni channel no nai ang subscribe khai nai khai tong yang jotono support khlai di hingkangke ang khlaio subscribe khai di hingke ang khlai ro dan khe jong jotono support khlainai nango Kamang borong na ani subscribe rok bo bong channel tong hangke ani je channel support khai di subscribe khai ro di hingkangke ang khlai ro angke boni khlai tong ya comment kaisa kaisa phainani am sike slow ungbo nero thamiani bagwi kumui ke mabo khai tong bibi ni kumui mobile thni tong bo bakan mobile thni tong ta bo tai ma khai tong ta khoro rai thank you phai ka ham no bo mai cha khal de cha kha mai hasingono chai pai mai chai pai no robai kok sanani hne live phai mata a ge live phai mai chanani hingka ke let thangnai ke batinge mai chai pai no phai ka ta kok sanani hne miao sattawa ang live phaina hne kok rujak se ang se kok no naruk manliya amske samgo oko kisa samgo bijing thangkhala atingui phai manliya ta hon noita rogo phano khlaya na tongmane ajora rogo sudang khlai manliya hi bye nono ba hi manai Hake live hapai kangke kok sarai kangke se taisa bwkharam nango comment rok khlai kangke nung baksa hapai sim kok saya kuno comment bo khlaya haino tapai kangke selama haing thangya di bangke ate comment rok khlai kangke kok salai salai kangke se selai haing thango bai nung Christian ngya de ni sima da klai kha ati nong khana indo agi wang
Ko Kristano sikla dongpro ke an logi Hindu family kangke ba Hindu family phaikan ke ambo Hindu nong ma thanga ta bori borok ba je jalan digi ayang ko nong ma thang ya di ba ke ati hain thanga tangbo nong para phaijak de bibi ihe para thangjak ko khna thanga nai para khna thanta khna an background rogo noro kes kes ungjak tong khna fan khora koloma jora ba fan rei ma tongo ge fan dia kangke bo yang thampui ni jara pura fan off thangka angke no yang thampui bo phaisina hai thaino na bagwi adegi fan rei ma tongo comment khlaibai de habis minai tongfaibai baksa kok saya khna 5 pro block khaidi do bai khna 5 pro block khaidi do bai khlainai khna para thangpro ni block bo khlainai ang para tongai pro bo block khlai tongnai ya khorang serai no phaio angke kes ta ungjak nisip moko background no fan khorang bagwi masung siu norok no hambai samani bagwi serai kheno phai angke tei kuno problem gri khorang serai ke thang tong ge angke ba nerot bo kisa hamno tongkhna tabo comment phaima bo kisa speed kheno phai tong Kaiskung norok no singna muchung norok bomo hai blog rok naina muchung rok comment khai sadi je norok samani aborok khem phunuknai ang mai de chakha chakha mai thasingko no chao cheipai bai drop mo mai cheipai no norok bai kok sai tongphaio bai nini mung Ambi noda ani full mumung kangke do ko Ambi hingke tang short kherma se ani pura mumung kangke Ambika bai bwrwi naitok hambai mwnai saimang khna taklai ani bumung kangke pura phung kangke Ambika abo kangke ang short kherma ta haino Ambi hinui simi Umai ke norok comment khai tong angke se angbo yang pori boi nong no repair kangke se taisa aram nango korok sakangke seleya haing thango baksa angke habisimi hai nai phai tong kok saya amo hairong angke selama haing thangta yang kok salai angke se srango bai nini joma ko jon ani achai songkangke ani mwnai chela khoroksa tongo kaijige khubo hingke to sikla khono cherai khochi tongko tai ko chela khoroksa angke tei ang kwnui no chin joma ang bai je tabo comment khlai tongnai rok bo kamini ano kisa comment khai sabai de bo parani wana wa angle bahai ke 1k karinai kanai tawana di abo haino kai thangbo nang regular blog khai tong di tai content kisa kaham ke ri tong di amo haino kai thangbo pro 1k kai thang sai mangra ang khwai ni
Kuaini koroksa saka tai bad baki bo jagani comment ke sabaidi amo sai mana muchung bole bo jagani ani subscriber rok ang kok sai tong ani subscriber rok no sabo ang mane je jaga thang thang ano nukha angke kok sadi kok seda tong baidi norok to ano sini tong na ang sini manbaya abe kok sabaidi je jaga phana ano nukthang kok sabai baidi angba miawa ang kaisa jaga samunang thangputo apro ani subscriber no korok sabo ano sini ui no kok sabai ka abai ke no kok salai na nang jeng subscriber rok bai malai lai khangke bo hangke ano nukha angke no sini ui kok sabai ka belai nang bekas tamne bekha tong thong mai thangsimia abai ke baksa jaga oni jaga rok to thangphano boi baksa no nugui sini phano kok sapai rok tongo lasi jangma haingai bai kumui ke biang thangkasa tongoni kumui bo gana no bo mobile nai tongo bo kisa mane te kaisa room o thangjak bo ang yang live phai tonga ke bo disturb rok jana kiri jagoi bo te kaisa room o thangai mobile rok thungtai khata koroksa si sako bo jagani hanai sungmani koroksa sako khwaini ni koroksa sako tai bad baki sanai kri ko bo jagani o korok nei takal jorani koroksa saka ang tai khwaini koroksa saka dosta jora tongnai dua ang live tini norokbai ke khana jora mangkha angke phainai ang diporogo sarogo to khana jora mai phang thangmano phaikhe angke horogo no ang phainai khana live taisa saimaya para rogo thanga angke nerot hamya rok phanang thangmano nerot hamga angke tang khana live phainai nerot hamya angke phaimangra bai nang first blog khaipro bahai ke mato puila blog khaipro to am sake nervous ngo tam nai camera o makhang paya hairok lachima hairok angkai thango puila khlaipro angke tabu to khlaite to kuno onglia tabu kuno nervous onglia lachima rok pai thanga ta puila ma lachiwo kisa lachiwa boini bwskang rogo khlainani kok sana rok lachima hain thango ye tabu angke to kuno onglia jotono abo first time blog khaipro ang kisa nervous hain thango dosta jora ang live tongnai kok sabaidi tai tam kok swnamo sungbai dano comment khlai ang norong comment ni reply boroi tong reply ria tongyang tamke nerot hamyani bagui semi kisi sahaino slow khai phai tong comment abagi kisa comment nujak phainani leri thangta mia rogo live phai tong pulai nerot kahamba haino speed khaino phai tongo comment rok doi phaiman bagi ajora rogo khe pore rukbai maya hairok sing thang pura englake kabang phaimani tabu he kaisa phanai se bosuk manasing koroksa tam ek blogi da kabang makhe ang thangbai stu live phaimani khorok ni tong na rokok sabai de gamo selema hain thong roktiani se ang roktiani sabungkha roktiani siniman jain tongka pura phul bumung sadi
Ani parani hapaikhago khoroksa. Khorok tham tongnai rok kok sabai di. Amo selama hain thong nor kok se kangke. Noita 40 tam thang katai bisi krei kha kok sabai di. Kok saya habai simi naita tongbai. Ani mobile battery bo pairek. Tini ni mobile thimote khese ko charge sira jakliya. Norbai kok sabai khang khese ang ani mobile rok no charge rwnai ta. Nia kheo current ni kun thik krei asam sa wati no pairek kangke current phan thangma no. Semi anor comment da khai tongka na ani nero phamian bagwi da nujak phayang tongka. Hinke kok krei tini ni live amsu jara tinong sina. Khana rogo taisya phaipinai. Botai mo phaina abo saimya pa. Jepu jara mano afu no phaina ang live bo. Ge omohai live khlaina ni pura free time una nang. Free time on kangke se narogo kise gonta kok sathogota. Biji jora rogo hangke live khaitogya. Khorok ni haphayuka haino thangbo phayba amai mangting tongsu. Khorok ni haphajak comment khlai di.